Dagaaki. Fii honɗum? No waawi jooni goɗɗo aroya hara imo jogii goɗɗum ko toowi, tawa waawataa rewde ɗon feƴƴa. Tawa ko ko woni dow ton baaray. Ɗum ɗon no waawi kadi ka kepiruɗaa haa si tawii muutoyaaki, kono tawa goɗɗo no jogii goɗɗum ko yaaji, si ɗum ɗon ari kalay, waawataa feƴƴude. Bi maanaa tawa lorray yimɓe ɓen. Sabu ko o taƴintini ɗon kon, maa ko o ɓeyditi ɗon kon, lorra yimɓe ɓen, dagaaki ka o waɗa ɗum few. Sen farli non wonde lorrataa. No toowoy dow. Gooto lorrataa ko fes. Haray no dagi. Dagi taƴintinnugol. Jooni ko feƴƴingol tiyooji maa ko feƴƴingol fiilji. Tawi lorrataa gooto feƴƴoowo. Haray no sella ka on tigi huutora weeyo ngon ɗon. Anndi jooni nde wonno leyga ko kafaa ɗum, weeyo ngon kadi ko kafaa ɗum. O wi'i wa dikkatin, ko non kadi tarbeere, maa tarbeere ni, ɓeyditugol wano ɓorkun, imma ka jooɗoo, maa kala ko watta. Naada ɗum ɗon e nder laawol wongol e feƴƴude ngol. Ɗum ɗon kadi dagaaki. Ko waɗi no waawi jooni kon ko o pooɗi o ɓeydi ɗon, ka o jooɗoo o fowtoo maa ka o waɗa piihoy makko, ɗum ɗon no waawi hara lorra e feƴƴooɓe ɓen. Si ko feƴƴi ɗo e machine hun, o waawataa feƴƴinde ɗon hannde kadi. O fanni laawol ngol, ɗum dagaaki. Wa mizabin, ko non sorombooru. Mizab, ko jooni wano tiyo yaltinirtee ni, ani sorombooji ɗin hara yaltingol ɗum adda ka laawol wongol e feƴƴude, ɗum non dagaaki. Ko waɗi lorra yimɓe ɓen, no waawi goɗɗo aroya tawa on tigi no hibbitoo ndiyan ɗan lorra, ma imma ɗan hibba ɗon, ɗan demba, ma ɗan hibba e hoore wonɓe rewde feƴƴa ɓen. Anndi woni Mizabul Kaaba. Mizabul Kaaba on, e anndi ko sorombooru, ko waɗana daalowal Kaaba ngal ka si ndiyan ɗan ari ɗo ton, ka ɗan hibbirta ɗon ka. Yani yimɓe ɓen non no waɗa ɗon wonde shirkuuji molnaaɗi Alla. Mi tawaama ndiyan no saaƴi Makka, meɗen ari waɗugol umra. Awa Pakistanais e yimɓe Indien, yimɓe funnaange ɓen. Mi ɗuuɗaano yiide ɓaleeɓe ɓen ton. Foppu no dogi no sori ɗon, wo ko ndiyan ɗan ko e sinto hoore mum. Tawi ko gerewi moolanaange. Ɓe tawi ɓe police ara. Hanga yimɓe ɓen. Mo bee no haɓɓiti, mi lanndi non ko honɗum wo, si ɗan ɗo ndiyan sinti e hoore ma an, haray gasi, haray bakkatuuji ma ɗin fof yaafaama. Ko faalɗaa ko fof a heɓi. Muskila. Wona hay huunde alaa ko woni ɗon, ko tawata dalil no selli. O wi, "Wala yaf'alu dhalika fi milki jarin." O watta ɗum ɗo ka ɗi wi'aadi ɗo, yani ɓeydutugol e hoore ñappoodi mun ndin, feƴƴintinna, maa lumbintinna e jeyal kawtal makko ngal. Wa darbi mushtarakin, maa hara ko laawol kafaangol hakkunde makko e kawtal makko ngol feƴƴoya. O watta ɗum ɗo bila idnil mustahiqi, ko aldaa e duŋayee handuɗo on, jojjuduɗo on. Si tawii jooni iɗa hoɗiri gaɗa, miɗo hoɗiri gaanin ɗo. Le en jogii laawol kafaangol arngol haa ɗo, en aray haa ɗo, an naatirani, min kadi mi naatirani. Jooni non mberu ka kafuɗen ɗon, alaa ko mi huutorta e laawun kun ɗon, tawa tampinte si wonaa hara a newnana. Ɗum ɗo ko si tawii ko darb, ko laawol. Si tawii naa laawol, jooni ko en kawtiri, hino tere man, hino tere an, hino galle man, hino galle an. Kono hakkunde men ɗon, ɗon naa laawol. Naatirgal maa ngal no to, naatirgal an ngal no ga. Kono jooni mi duwaaka ɓeydutugol goɗɗum hay fus ko tawata yahay ne wontoya e hoore tere ma on. Si wonaa hara a newnana, antal mustahiq. So a inni, si miɗo faalaa de waɗde ɗum ɗo jooni, kono toolje ɗen ɗo ɗe yahoyay toon wano 10 centimètres. O innan, ella alaa, bisimilla, ɗon waawi waɗde. Ɗon haray no newnaa, kono si naa ɗum haray dagataako. Wi maanaa ko wi'ɗen kon naane, fii wi'gol ɗo ko jeyal an mi waɗay ɗo ko mi faalaa, ko yo taw hara lorrataa kawtal maa ngal. Si lorray kawtal maa ngal, haray dagaaki ka waɗa. Wa laysa lahu wad'u khashabihi ala ha'iti جاره إلا عند الضرورة، إذا لم يمكنه التسقيف إلا به. Daganaaki neɗɗo on ka o agga leɗɗe makko ɗen, leɗɗe so ñappoodi makko ndin, ka o agga ɗum e hoore maadi kawtal makko, so wonaa hara feere alaa. Ka lasli maadi kawtal makko ndin, ko kawtal makko jeyi. Taw agguɗon hay huunde, ɓay maadi ndin rondagol piiji tedduɗi, ɗum no waawi waɗde batte e maadi ndin, no waawi lo'inde ndi, no waawi yirbinde ndi. Jooni non, wi'ugol jooni a fonta e madireeje maa ɗen, ɗe aggoyoo ka maadi kawtal maa, jooni a faala ñappude, kono jooni ko bee aggoyaa ka maadi kawtal maa, ɗoo ko bee taho, yo taw hara feere alaa. A waawataa ñappude tasqif, waggol saqfu, waggol mbildi dow, ɗum woni ñappugol dow, ñiwre nden dow, newantaako ma ka ñiɓaa tawa a huutoraali maadi kawtal maa ndin. Feere alaa. Ɗoo ko e hadiisi non. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maakino, wota neɗɗo haɗu kawtal muɗum aggugol leɗɗe mum e hoore maadi mum ndin. Tawa non ko so tawi lorrataa on tigi. So tawi lorrataa on tigi, wota haɗu. Jooni yimɓe buy kafuɓe, tawata si a ñappa, ya faala waɗde annexe, hara ndiyan ɗon ko hibbirta ko telen senngo maa. Kono bee yaltitoya, bee feƴƴitoya maadi maa ndin seeɗa, si naa non ko heewi kon ndiyan ɗan, ɗan naatay. Beru kon ko feƴƴiti ɗon, ko yaa diisino mo, toroɗaa mo yaafuyee. Si tawii non jooni maadi ndin ko kanko waɗi ndi, e kadi haray wurin wonaa hay ka keerol, wonaa ka hoore borno. O acca borno on seeɗa, kono kanko o waɗi ni maadi. An a waɗiraali maadi ngon senngo ɗon. Jooni non hiɗa faalaa waɗde ɗon goɗɗum ñappugol ɗon, ko hangar, ko annexe, ko honɗum, ko an anndi. Au lieu jooni a waɗugol kadi maadi wondi goo ɗon, ko double frais. Jooni hiɗa waawi aggoyde madiriyeeje maa ɗen ka hoore maadi makko. Si ɗoo ko bee diisinoɗaa mo, keɗa huutorde jeyal goɗɗo. Huutotaako jeyal goɗɗo o newnanaa mo. So tawi woni feere alaa, ko obligatoire, haray a diisinoto mo. وكذلك المسجد وغيره. Ko wano non kadi si ko juulirde maa goɗɗum ngo. Maanaa, hay si tawii ko huunde kafaande, jooni ko maadi juulirde heedondiri e galle maa ɗen. Hiɗa faala non huutorde maadi ndi nde juulirde. O tawi non, ɗum ɗoo ko fii ko bien public. Ko fow jeyi. Mi ɗuman to mi faala, no mi gerdi o. Si ko lekkol woni ɗon, si ko juulirde, si ko labtaane, si kala ko woni ko fii kala ko fow ko kafaa, sellataa ka huutoraa ɗon goɗɗum, huutoraa senngo goo ɗon, si wonaa hara jamaa on newnane. Imma fewjooɓe ka juulirde ɗon ɓe, maa lamɓe halfinaaɓe nokkuure nden ɗon. O iwti ɗon jooni, o ardani en masala si tawii yimɓe kafi wano galle. O anndi nokkeeli buy, taway yimɓe ɓe kafay, ɓe sooda nokkuure, oya wona ley, oya wona dow, o gasa goɗɗo ga wonta dow ton, goɗɗo ga wona dow ton. Ko enen ga ɓay leyɗe ɗen no ɗuuɗi, no yaaji, metta heɓude, tawata goɗɗo sooday mo ley ɗo haa hewtoya ka duule dow. Nokkeeli goo, masalan, misal wano Hong Kong. Ya heɓu leydi tawa ko an tun jeyi ɓorde ka terrain hun ɗo haa hewtoya dow. Ɗum welaa fii. Ɗum taway wa njowo njeego ɓe ara jooni ɓe inna jooni soodan e o terrain ɗo. O wi'a ne min mi ƴetti ley on, o wi'a ne mi ƴetti ɗon, ko heɗi ɗon kon, o wi'a mi ƴetti dow ɗon, o wi'a mi ƴetti dow ɗon, o wi'a mi ƴetti dow ɗon. Ɓe halda, ɓe fotta, ɓe sooda terrain on. Awa wonɗo ley on, ɓe halda, ɓe waɗa no anndira non ingénieur ɓen, ɓe waɗa étude ko honno ɗumannorte wonɗo ley on, o waɗa hara ko norme, ko wi'aa kon, oya kadi watta ɗum, oya kadi watta ɗum, oya watta ɗum. Jooni non, si ɓe hoɗirii non, aroyi nokku goo e heɓoygol ella. Ko ɗon o faala en wiide jooni non ko honno ɓe wattirta. Si tawi jooni ella on woni ley ka rez-de-chaussée, ko hombo e maɓɓe wattata? Ko wonɗo ɗon on ka jooni hay wonɓe dow ɓen ɓay ko ɗum ɗon tambiiɓe. Kamɓe kadi ɓe tawoye e wattugol ngol. Est-ce que no sella ka o wi'a kanko min hee, min dow ɓay ko ɗo ko piliyeeje ɗen woni ko ɗumanni, min ka anga maadi ndin ɗo piiji ɗin fof no régili, mi naata e wattugol. So faala ci ara e watton piliyeeje ɗen, ko onon ɗe rondi, min ko leydi rondimi. Ko honno, maana honno ɓe wuurirta ɗon? Si arii bonugol, honno ɓe wattira? Ko ɗum o wi'i ɗo, o wi'i, "إذا انهدم جدارهما أو خيف ضرره فطلب أحدهما أن يعمره الآخر معه أجبر عليه." Jooni ko maadi ɗo, wi'en ko maadi kafaandi hakkunde maɓɓe. Maadi ndin fokkiti yanugol. Inne jooni ɓe haldi, ɓe waɗi kuuru. Kuuru on ɗo hakkunde maɓɓe, keero maɓɓe. Oya no hoɗiri ni, oya no hoɗiri ni. Ɓe waɗi maadi ndin hakkunde maɓɓe ɗo, kamɓe ɗiɗo non ɓe waɗi fere ɓe darni. Ɗum non faalaama yande. Ɓe huli lorra kan, si ɗum yani, no gasa yanira ɗo, no gasa yanira ga. E mo ɗum fokkiti yanirgol sengo mun on, o inna oya, "Ha, ko maadi ndi kafuɗen ɗo, ko no gasa ɗum ɗo si yani ɗo, tampinay lan ga min. Haray mi faala yen moƴƴintinno." Jooni, imma adden waɗen piliyeeje ko jogotoo, ma waɗen seenage, ma waɗen ni e ni ɗo hara yanaali. O wi'ani, "Non, non, ɓay ko ton liiƴori, jokko haaju ma ton, sa faala wattu sa ñaccu ɗon." La ujbira. Haray o waɗɗinte أن يعمر الآخر معه أجبر عليه. Fii wurnutugol ɗum ɗon, fii ɓoositugol ɗum ɗon, fii sembingol ɗum, dolnina ɗum ɗon, haray saliiɗo on, o doolete, ko bee obligatoire, sinaa no yona ɓe ka ñaawoore, ka sharia. Ko non jooni wonɗo dow e wonɗo ley. Si tawi ko daaluwal ngal, hara ko ngal ɗon heɓi ella. Ɗo ko wonɗo dow on tun, ko kanko tun wattata. Si ko piliyeeje ɗen, ko kamɓe ɗiɗo non wattata. Ko, yani, ko honɗum sendi hakkunde piliyeeje ɗen e daaluwal ngal? Piliyeeje ɗen, ngani daaluwal ngal ko huunde, ko aggiinde ɗon, fayda ko oya tun woni waɗde istimal. Woɓɓe nani ɓay hingal ɗuwi o ɗon, ono, ngal waawi iwde, o ñappa. Kono piliyeeje ɗen, ɗum ɗon, ko ɗum ɗon rondi ko woni dow ton kon fow ɗo, haa ka hattoy dow ton. Ko ɗum waɗi si ɓe wi'i si ko tugaale ɗen, haray wonɓe dow ɓen e wonɓe ley ɓen, ɓe fow ɓe hawta ɓe moƴƴina. Si tawi ko maadiiji dow, maadiiji ɗin sera, si ko ɗum boni, ɓe wi'i hay si ko kani ka ɓe woni ɗon, asike ma waɗi goɗɗum, ɗum ɗon ko kamɓe tun. Bi maana ko tawata fii, yani ella waɗɗo ton on watta batte sengo dow, watta batte sengo ley. Ko watta batte ko beru wonɓe fewndo ɗon ɓen, e on ɗon fulooɓe ɓen, haray ko ɓen ɗon waɗɗi wattugol. Si tawi lorra kan hewtay wontirɓe dow ɓen, haray no waɗɗi ka ɓe fow ɓe watta. Jooni non si on tigi inni wattata, jooni mesen wonɗo ka rez-de-chaussée on wi'i wattata, ko tawata le, si ɗum ɗon wattaaka, ɓe ɓe dow ton, ɓe lorroto, ɓe waawataa wonde ton. O doolete yo wattu, maa ɗum yo yeeyutu goɗɗo goo watta. O yeeyutu goɗɗo goo, gasoowo wattugol o watta. Ko non ɓe fow wonti, wonɗo ley hakkunde mum e wonɗo dow on. No wa'i jooni, min non nokkeeli goo honkon, ɓe hollila no nokku goo ɓuri, ko ɓurɓe 40 jeyi mo bee suudu ndun, ko ɓurɓe 40 jeydu. Mo bee e fewndo, mo bee e fewndo bente muɗum. Haray mo bee wontirɗo sengo dow mum on, ko bee ɓe faamondira ko tawata kanko on si o wattaali ɗum, oya dow to waawataa wonde, maa o lorroto. Si on tigi wi'i watta, ko bee o doole yo wattu, yo kafude oya wattugol ngol, si wonaa ɗum yo yeeyito wattayɗo. Li anna darara yuzal. O wi'i, "Wa kadha, ko wano non kadi, annaharu, caangol." Si caangol jooni, hiɗen kafi caangol ngol, hingol rewi taho ka an ɗoo ka jardin an, ngol feƴƴoy non ngol yahi ka jardin ma. Si tawi jooni goɗɗum ari baarugol, kalgol tawa ndiyan ɗan ɗon, si tawi ɗum ɗon wattaaka, ndiyan ɗan, ɗan feƴƴataa ka an ɗon, ɗan hewtotaa ka ma. Aray, ɓay en kafu no waɗɗii en, en ɗiɗo non moƴƴintinnugol. Sellataa ka jooni, min nano, min ɗoo, ɓay fayde ko an tun woni e lorraade, min mi alaa, ko enen fow kafi, min mi alaa e waɗde fes. Maa jooni, caangol ngol ko wonaa fewndo an, wonaa fewndo maa, ngol ari bonugol, kalugol. Ko ado hewtugol en, en ɗiɗo non. Si tawi e moƴƴintinaali ɗon, ɗan arantaa ma, ɗan arantaa la. Sellataa kay nanono min fewndo leɗɗe an ɗen jooni, ɓay fewndo mi ala hatonjina e ndiyan. Min ko yeeso mi hatonjina e ndiyan ɗan. Sa faala wattu fewndo, sa ñi accu ɗon. La. Haray a doolete yo en kafu wattugol ngol. Waddowlaab, ko non kadi ka waɗa ndiyan ka ɗan arta ɗan mooɓondira. Si ɗon ari bonugol, ko basin, maa ko en waɗu nokku ka ɗan arata ɗan fow, ɗan wona ɗon, on tuma ton udditen, ɗan yaha ka ma, ɗan yaha ka an. Si kon ko kafuɗen ɗon ari bonugol, en fow haray ko bee kafen watten, saliiɗo wo, haray oya, o forsete. Ani saliiɗo on forsete, bee o watta. Imma o jaɓa wattugol, tawta oya watta, maa ko wi'ɗen kon o yeeyita jeyal makko ngal goɗɗo goo jaɓayɗo kañum kafudude e oɗa wattugol ngol. Wal qanaatu, ko non kadi kanal. Qanaatu ko ka ndiyan ɗan rewata ɗan feƴƴa. No moƴƴina ka ndiyan ɗan woni e rewde. Ye mahi, kanalisi ndiyan ɗan ittoy ɗan to addi ɗan fii huutorgol. Imma ko ka suudu meɗen, maa ko ka jardin meɗen, maa ko fii daabeeji men ɗin. Ngan kanal ɗon, woni ngol foosewol ɗon, maa ka ndiyan ɗan woni e rewde ɗon, laawol ndiyan ɗan, si tawii ɗun arii bonugol nokku goo, haray enen wonɓe e naftorde ɓen fow no waɗɗii en yo en moƴƴintin. Gooto alaa haqqe wi'ugol, "No, min, mi naataa e ɗun. Jooni, si on faalaa no watte, si on añii accee ɗon." Ko wi'ɗen kon kala ko kafaa, ko tawata, hii, ɗun ɗoo, si wattaaka, en fow en lorroto. Haray no waɗɗii en fow en waɗu. Jooni non no waawi hara ko calun yaaru kun ka an, wano ka kanal ɗoo. En kanalisi ndiyan ɗan, en addii ɗan, hino kanal no rewi ɗoo, no feƴƴi. Hino jardin ma on ni, hino jardin an on ni. Jooni non min, miɗo seeki ɗoo kadi, yo ɗan ar ɗan naata ka an ɗoo. An kadi ɗa seekiri ga, yo ɗan ar ɗan naata ka ma. Ka an ga boni, ɗoo waɗɗaaki ma, yaa taw tan fii wattugol. Ɓay tun, ka laawol kafaangol, ndiyan ɗan hiɗan arde. Ɗoo ko yo mi jeeje. Si tawii a newni, awa si a newnaali, ko senngo an boniri, ko senngo an mi wattirta. Si senngo ma boniri an kadi, ko an anndi sa watta e sa wattata. Maadaama wattuɗa a watta, kono min senngo an ga hatta mi naftora ndiyan ɗan. Ɗoo haray no yiɗaa yo mi wallito ma. Kono na farilla. Ko kafa kon fow non ko ni, ko tawata ɗimmoojo on no waawi naftorde fii kala ko senngo oɗa boni, ɗon haray ko jeejugol. Si tawi non ɗimmoojo on naftorta, ka ɓayɗa boniri, ɗon haray waɗɗike ɓe fof maɓɓe, haray ko yo ɓe kafu ɓe watta. Ɗum ɗon o faala en yewtude ɗo. Ɗum ɗo no concerne yimɓe bus e kafuuji buy. O tawata oɗa wawata, si tawi boniriɗa tun, fii kala ɗa bonaali, kono ɗo, ngon senngo ɗon wawata ko naftoraade. Ɗo haray ko ɓe tawtindira, ɓe watta ka boniri ɗon. No wayi, wa ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaka on nan en ka ɓe bato ɓen, ɓe sendi e jooɗagol ka bato, ɓeya woni ley, ɓeya woni dow. Jooni wonɓe ley ɓen, si ɓe ƴoogay ko bee ɓe rewa, ɓe ƴawa haa dow, ɓe yaha non ɓe bugoyoo, ɓe safa ndiyan ɗan, ɓe ara ɓe cippoo ley kadi. Fii kala kamɓe ɓuri wattaade ndiyan ɗan. Ɓe ƴoro ɓen no heewi, en tampinii ɓe ɗoo ƴawa cippoo ɗoo diransugol ɓe. Jooni tufiren ɗoo, ɓay hino ndiyan ɗan, ɗoo tufiren ɗoo, hendoɗen ndiyan ɗan. Ko honde ɓe kafi, kono si bonirii ngon sengo ɗon bonanay ɓe fow. O wi'i si ɓe accidii ɓe e hoore maɓɓe, ɓe inni jooni, awa, ɓay ko ley ton wonɗon, menen meɗen dow ga, jooni no gerɗon ton woo. Ko milku mushtarak. Si ɓe accii ɓe ɗon, ɓe tufi. Gariqu wa gariqu. Ɓe fow ɓe yooloto. Fa iza akhadhu bi aydihim, si ɓe nangi ɓe, non, non, ɓay ɗum ɗo ko kafu men en fow. Si on lorrike en fow, en lorroto. Men alaa e jaɓude. Ɓe nangi juuɗe maɓɓe, najaw wa najaw. Ɓe fow ɓe daɗay. Haray ko non piiji kafaari ɗin, ko tawata ko ni sifori. Si bonani oɗa, haray oɗa waawata naftorde, haray ko ɓe fow ko ɓe wakkilo haa hara bonaali. Maa si boni ɓe fow e moƴƴintinna. Si tawi non mo bonani on, ko kanko tun fayda bonani. Fii kala ka lasli no kafa, kono ko kanko tun bonani, ɓeeɗa hatta huutora sengo mun ngon, haray ɗon ko sulh, ko jokkere enɗan ɓe waɗirta. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamu en diina kan faamu selluɗo, asiken kadi gollitirgo jaɓanen ko golɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Yimɓe, julɓe wonɓe lutte ka ndiyam. Haray ɓe lutti to, ɓe hoolaama, ɓe maayi ton. Ɓen wonɓe ka kene ɓen yi'aali furen na haray juula e les ko hono. Ɓee ɗoo lanndii jooni wano ɓe luttay ɓe e ndiyam. Si woni fellitaama on tigi o luttoyi ka ndiyam, fure on yiitaaka. Haray ko honno watte? Si tawi wonɓe ka njorndi ɓen, ka kene ɓen, ɓe juulay ɓe. Ii. Kala ka fellitaa wonde julɗo o maayi, heɓaaki kadi ko juula mo ton. Jooni innen, e yiɗo kulle, yani ɗo en haynike kulle no ñaama goɗɗo. En anndi ɗe ñaami mo piyooji ɗi ñaama mo ɗi gayna fes, ɗi dogida e muɗum. Haray no waɗɗi en juulu mo. Ko non si on tigi luttu ka ndiyam. Ko non si o sumu, en haynike mo ka hakkunde soppuru ton. Sumi haa wi'i mure en, ari en ɗaɓɓiti hay yiitaale e batte kembu. Haray no waɗɗi juulugol mo. Kono non ko e be annden taho. Onon si tawi ko seeɗa yiituɗen e makko, tawi jooni kulle ɗen ñaami, en anndi ñaami, en yiiti junngo ngon tun. Ko selli kon, si en anndi pellet, jonngo junngo ɗo wuura, haray ko en lootu junngo ngon, waɗen ka sange, juulen. Anniyoɗen ko kanko o fof makko woni ko juuluɗen. Wa billahi tawfiq. Ko yowondiri e masala mo maakuɗon ɗo fii o kafu. Musidɓe ko kafi nokku e location. Ɗum noon no woni ɗum baafa sécurité ngal boni. Tawi kadi wonɓe ɗon ɓe, woɓɓe no jooɗi, woɓɓe no ɗo magasin ko ɗum kañum, ka ɓe loosi ɓe kafi ɗon. Ɗum no yimɓe no hoɗi e nder bâtiment on, waawi no bâtiment on, ma joomu bâtiment on no soki gorgooji ɗin sabu anngal toppitagol maɓɓe fof. Joomu bâtiment on no soki gorgooji ɗin sabu anngal toppitagol, kono ko gollooɓe naatata waala ko couloirji ton, wonaa arɓe luwi. Jooni non ɓeeɗa, ɓe jippoto ton, ara bawna hakkunde gollooɓe ɓen ka looji ton, hakkunde magasinji maɓɓe ɗin. Ɓe halli ɓe fotti non jooni e patron on, yo wallu ɓe no ɓe waɗira grillage hara ɓen arata bawna ton, ɓe kamɓe ko ton ɓe ñallata gollude. E nder kamɓe ɗum ko joomi bâtiment on inni wo si tawi hawri ɓe wattaali, o ɓeydanay ɓe location. Si tawi hawri non ɓe watti, o watti ɓe e location mo ɓe woni fewndo. Accu waɗen ɗum e hakkunde men nan. No juuti ɗo, explication juutuɗo. Ɓe jogii ɗo tagrir mo winndata naɓeteeɗo jooni. Assalamu aleykum. Aleykum salaam wa rahmatullah.